Mae colonosgopi yn ffordd o edrych ar leinin eich Coluddyn mawr i weld os oes iechyd yno. I wneud hyn, mae hi'n bwysig bod eich Coluddyn mawr yn lân. Os nad ydy'n lân, bydd y camera yn straffaglu i weld waliau'r Coluddyn. Bydd paratoi'r Coluddyn yn sicrhau bod tu fewn i'r Coluddyn yn glir cyn colonosgopi. Bydd y fideo yma yn esbonio beth sydd rhaid gwneud yn yr wythnosau cyn eich colonosgopi. Ychydig wythnosau cyn eich colonosgopi, bydd gennych apwyntiad gyda'ch nyrs Sgrinio bydd yn siarad trwy'r broses o baratoi'r Coluddyn. Bydd hyn fel arfer yn digwydd dros y ffôn, ond gallech ofyn i siarad gyda'r nyrs Sgrinio gwyneb i wyneb. Byddent yn gwneud trefniadau i ddanfon i chi kit paratoi'r Coluddyn. Y byddech yn derbyn trwy'r post gyda manylion eich apwyntiad colonosgopi. Dilynwch y cyfarwyddiadau sy'n dod gyda'ch kit paratoi'r Coluddyn. Os nad ydych chi'n siŵr sut i ddilyn y canllawiau, cysylltwch eich nyrs Sgrinio am gyngor. Dydy paratoi'r Coluddyn ddim yn braf, ond mae'n rhan hanfodol o'r broses. Mae posibiliad y bydd angen profion gwaed i weld os mae eich arenau chi'n gweithio'n ddigon dda ar gyfer y broses paratoi'r Coluddyn. Mae hi'n syniad i ddechrau yfed mwy o hylifau i helpu eich corff i ddod i'r arfer gyda'r maint cynyddol y bydd angen ei yfed o flaen eich colonosgopi. Tua 2 ddiwrnod cyn eich colonosgopi, bydd rhaid i chi ddechrau bwyta deiet sy'n isel mewn ffibr. Peidiwch â bwyta grawn fwydydd, cnau neu hadau, na ffrwythau neu lysiau sych neu heb eu coginio yn ystod yr amser yma. Mae hi'n bwysig i beidio yfed neu fwyta pethau du, coch neu borffor yn ystod y deuddydd cyn eich colonosgopi. Diwrnod cyn eich gweithrediad, bydd rhaid stopio bwyta bwydydd solid. Dylech dim ond cael hylifau clir fel cawl neu broth clir, te heb laeth, sydd ffrwythau clir neu ddiodydd isgafn. Dylai unrhyw sydd ffrwythau bod digon clir i weld trwy'r gwydr. Felly mae sydd afal yn iawn, ond nid sydd pinafal. Gallech hefyd fwyta jeli, oni bai ei bod yn goch neu'n borffor. Ni allwch yfed alcohol, achos fe fydd yn eich dadhydradu. Bydd rhaid i chi ddechrau cymryd eich moddion paratoi'r Coluddyn. Mae hyn yn laxatif, bydd yn rhoi dolu rydd i chi mwyn gwaghau eich Coluddyn. Unwaith i chi dechrau cymryd y moddion paratoi'r Coluddyn, byddech yn gwario llawer o amser ar y toilet. Felly, efallai ffindiwch chi'n haws i aros adref. Nid yw moddion paratoi'r Coluddyn yn blasu'n neis. Gallech ddefnyddio codiol i roi blas iddo, oni bai bod y codiol yn goch, du neu borffor. Bydd angen i chi yfed llawer o hylif pob tro eich bod chi'n cymryd y moddion paratoi'r Coluddyn. Dydy paratoi'r Coluddyn ddim yn braf, ond mae'n rhan hanfodol o'r broses. Fel y diwrnod cyn eich colonosgopi, yfwch dim ond hylifau clir ar ddiwrnod y gweithrediad. Peidiwch yfed neu fwyta unrhyw beth am 2 awr cyn y gweithrediad, i sicrhau bod eich Coluddyn yn wag wrth fynd i mewn i'ch gweithrediad. Pan mae eich Coluddyn yn barod, bydd eich baw yn felyn ac ysgafn, ac yn hylif clir fel wrin. Mae'n bwysig iawn eich bod wedi glanhau'r Coluddyn cyn eich colonosgopi, fel bod unrhyw afiechydon yn eich Coluddyn i weld gan y colonosgopydd. Nid yw paratoi'r Coluddyn yn gysurus neu'n braf, ond mae'n bwysig iawn mwyn rhoi'r sgrinio gorau posib i chi a all achub eich bywyd.